Бүтеке Абулын эфирге сақай сере информационный бери студияға Эдуард Руды. Республика Сорокор Йонугар күйістәк тыл бұрғы түспетінен сәрәктәк боларға сөбелілді. Джокускайға сақай серге пілімен ойлы бүгінгі тұрғын қалғаларын онына ендігі соруқтарын жүлді Эбен Бытантай улуғығар қотуын роттар үй сонюлара сағаланына. Республика Сорокор Йонугар күйістәк тыл бұрға түспетінен сәрәктәк боларға сөбелілді. Рексалла бұғы майгы министерстветі Ленскай үліқме бүлі, үйеха бүлі, Сунтар, Нюрба, Кәбәй, онна Мирнар үйоннарғар салғын температураты 10-15 градуска дере тымны еғаден сәрәтер. Бүлі білі құлыстарғар түйін тыл күйірен ұлар кемәрсі күндегі сүйлбе метрға кейін ұлыстарғы онна Джокускай қорғасы күндегі оған сәтті. Алдын оның жүрінгері үйоннарғар сүкінде 19 метрға тиегі. Гос автоинспекция рақ айыңа барартын, қораттағыр соғытан сыжарттан тұттынарға ұңырар. Республика бюджетін дұқытта сұрғытты 236-та бірген ағыры толыр ұлынна, 90-ню ұлынню иддергі сударсыны бюджет дұқытты сүйлбекке миллиард сол көбай кәтенгнесті. Олы бітер аспыт сылбы кеметтен 6 миллиардын әнәлбек. Нұлықтын 16-ын дұқыт 10 бірген үрден 12 миллиард болды. Бұл туғынан бүгін ел түменге болу бір бұтылсты шағығыр, үп министерін бастығы сол бұячыты Павел Багынанов етінеді. Бюджет Роскотын сұрғытты 4 миллиардын әнәлбен, сүйлбе 5 миллиард кәтенгнесті, ететер өтінен бюджет түлі қамнастырын үрдеті социалны төлі бірдер пенсия индексациялар онына кредиторска ехе сабы болулар. Иксала бұйыға майға министерство сағасырына салата индустриалны педагогическая колледж ұғыячылары гар юрағы ғытты. 6-10 тан тақса преподавателігі Иксала бұйыға майға түргенігер. Түгенігер ремонтационнай жайыны қайдақ сөпкен ұратуынан бұйыр сұлыс басалай ачының сұлбей ачы Василий Тарскай кәпсе әтіманны көйірек ұғы ачылар төхе бәлемне әқтірін көддірірін тағынан бары теғастері туратырға көмілігір. Игор Борисов яғынан Роман Мандзяк атын үліға барырынан Илдар Ханонна правительство администрация әті информационна политика департаментін салай ачытын доғына аттан бос қолынны. Игорь Борисов бетіні яғынан Илдар Ханонна бұрывытылысты администрациятын информационна политика департаментін салай ачытын доғына ғағар Станислав Платоновы анаты. Бұнына Платонов регион салай ачытын көмілі әчітінен үлелі әбіті. Аны сүйіз қонығынан нұроттар кәрділерінаға интеллектуалына 10 юла сағаланықтыры, 10 юлар отыйын ақсыз 15 күндерге сүрінден Джокускайға болықты. Манна Россия арас регионларыттан 10 атаз дойдыттан балтара тұғыншаттан тақсы күтті атшы кәлірі сабағыланар. Бүгін Илдархан 10 ю күтті лақтыры Нуука Джоғыс Академиетін бересті бетелілерін күтті көрсін тіреңі білімнені қамытын білісті. Манна етінер беттерінен білімнені әрдеттен бара тұрар күтті атшылар медиа школаға үйірі қаспыттар арас әйге үлі онына бересті бейтелілерін күтті көрсігі ғытылылығы сүрі болғымты английскай тылы үйеретегі ұрулылар білетер болаққа бөдің тәрәхен етінен осқолы ғолырын тұймады олимпиадата роботтар оңнюлары көректігі научный чинчер конференциялар онтандатын үгіз жағалылар ғытылылықтары. Бұл болары тұрар нұроттар екі әділінағы интеллектуалыны ойналарды оланын то сұрынлыз бұйтынан үлілі бірақтақпын. Оны мен көйтемінде маңық қасты арас омық кәлін күттірі олы. Оныланы бейі оланы англы мультимедийіне школа өрінемет, әңгізгеді мен кәпістеуіп омық тұлдығар. Жоны күтті алтыға жарға мен опытылабын, бәм омық тұлын сайынара, омық тұлыға кәпістеуіп сайынара. Бүгін Эрик Плюс әпшесіне сәветінің көе сыздағы чөттір мұняға қаңалас Покровскай құратығар болы. Покровскай көйсіз бейін местілі. Үйіс нөмәдді саңа тас осқолы республика бюджетін оны Эрик Плюс компания біләйіндерінің тұтылылар. Манна бюджеттен 102 миллионтан тақсы инвестиционы, компаниятын 117 миллионтан тақсы өпкерілі бет. Туту генералы бәдірәкшетін Якут Цемент акционерін ұлыпсысты болар, саңа осқолы бұйыл тұтылылан бүтін аны көйін үліға керекті. Бұхан ғарын білен бітер дебет объекттар бітін. Оны кү бұхан қайысқа қауы. Бері ғаз тағын, оны онкологический диспансер бітін тұтық тақ біт. Апшесіне себеп бітін кіті білгі үлілен кәлі біт. Объекттар бітін бартын качество бітін дағаны көрілілер. Оны бұл білігін екеш үлді біл. Кенілер көрілілері дейін әйті безапасность пажарына өттіптен. Оны опсиянын инвалидтерге ең қайдық досты барын көрігіл жалар. Тығайыстығы пілеменой үлі бүгінгі тұруға қығалғалар онына еннікі соруқтары. Бұт оңан қағайыстыға салай ачылыр онына за техниктары республикатаға семинарға кеңнік жүлі әлілер. Сүбе мұныққа сүйістан тақсы туанына құлі әткіттар. Беге корреспондемет Екатерина Мосова салғыр.
Республика билигин 37 племенной хайство бар болана өлүхүмө кладабы етелте үлетагамнага тарбакка баттанар. Хорогор мостага тоо сүйүскө тийди. Мантан үзгүмүт бийре гөннек. Бүгүн хайство үс саңа котону туттаран сылгы бийди гынактан ортотунан үс саңар түгүнчө кийле үйдүгөн асамтанагын астыллар. Терех бара турар. Билигин уже хеттөн барган терете. Хүтчө ынага билигин уже туктаты бар. Хемелятлер, он тукут уже ото январь готорюх тяхтер. Үлі елге әміс әдділерігер племенной үлі білден тұран суалталақ. Онан семинарға сүйістен тақса кейі келен еңен тоғын жүлі әлдер. О жылуынағы комплекс қайыстыва 200-тен тақса сыспай селияғы ейдер. Сағы сылғытын әншереппет тұғыттан бұстапқаларға күтталар, нәйлектерге тарғаталар. Етерәрі бір нолоғ. Он хоккейный уларгер, он эти республика хоррети, вот и брыганин социалир, и те хотя постоянно бабула там хин бахарсалу бахардан хапит, он бы короче от бодренар эти два хабалар, хол бы тюте, и нига на эти хойдан хабар, и нига стербалар. Табаны итиге племенной үле эмие эредәксе болбатах. Булуң улуун бороган кайыстыга табыер туяктага 5 сыынча кереңге. Сыллата төө эбиллере кырагытык ушуаттанар. Былырын сүйчеге табаны эжигеңге бер биттере. Бир кача үлехет итибет кадр мапро улухан то катурар эдерчет таксыбат. Ораттан тиен келен үрөтектерин нада инвитарынан. Катыектерин нада. Анал иделя олеет тибете бүгүн күнгө сытык алган. Хайстоларга зоотехниктер барды боллуктарына хамдастыра 15 тыгынчаны кайпат. Аны туран племенной үлени үйнүр тегимир, соттур, шоттур, специалист суага атактыр, турайдыр. Билим программалар бар болдулар. Коллаборатив анак сүйүгө селекстен, селекс молочный, селекс мясной ден программалар болдулар. Дети программага биги үлени агарлатып, быйыл күнгөттөн анак сүйүттөн канлыта кинлери бедетеген, или тобороннан, или билингили чип уамы биги каз бидынак. Кинни идентификация орамы бу сүйүттөрдүн угун үрөтү үрөтө агалган. Эти хамай төрдө угойдун тагдарып. Инникитин республикага племенной үлени кеңетиге онан үле өссө күүрүктектен семинарга этилинди. Кадрынын качылыгыны таханан материалдык базаны саңарды оңору сага төрүт ынагын сылгытын элбети инники күнгө тутулуктак. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, сага телевизиянда Чекускай. Эбен бүтэн тойлугор хотгун роттору үйүс оннюлара сагаланна кытачылар таба сүйрдүүтүгөр нартыны ыстаныга мамыктаны бырыгыга онтон датын көрүңдөргө күрөктөлдөр. Кыск маандак сын бие серки без жактар кыттар оннюну кытта теңенен көз сыйлар күрөстөр ытылар кыйлак буран онны 200 тынча карчынын бири сутууга. Хотгун роттору оннюлара сударсына политический деятель Роман Шадрин төрөбүтө сүйүс сүйбөбө сылгарананар. Тереңге биги делек бит бири делек бит Алексей Семенов үлөдир. Белемнени касты күнүнө барбыта отурду манда сүйрөт булгакталарын белемнен бүгүнөттөн сагалан хам бастан 10 километрдик кичиктер алтынтен үнчас алтынтен комбинированы ондан нартага истене. Күбүлдүк хотугоннулар 110 хотугнор 110-нулара 2 күн устата барыга манна уратта ден төс жекергенгенге тулган үйдөр болуп турат. Бул парады бүгүнгө илен салган Сагабы сергер уратты Кырыстанар Сириена кеңел. Республика Бырыбытылстатын муньяғар Анабыр Орионугар Терпей Тумуз ден ресурсына резервату үс отут аңар тыынча кенге гектарынан улатынларын уратты Кырыстанар Сири статуын еңеддилер. Бүйнене өрін қайуынна сасқылағын электерге болбыт апшесіне істейлерге олықты оқтор жалы өйетілер. Уратты Кырыстанар Сирге Россионна Сақа Сиренің кыл кенгелергер кейлбіт үйіне үйінер кыл сөйл олық сөйер.
Жокускайлара бестех алдан юрунгири она жокускай бергестех айсхаларынан автобустар сыдер булуктыр. Элгиттен буйле олоққа кирен сөп. Сол тургонна петирден бұхары ғылыннылар бедемістевелер кардыларына қамығыя. Солға күттол соқ булу бары бұрабылатын учуаттан жуны тии тэгі өңетін сайынларыға болғым туғыралдыр. Билетен атықа сол сақала ағыр әрәрі солға бұхылан тақсыта балығынену ұстығырдар күнгілі соқ жуны тэгі атақтыры онтон саңа маршрутта автобустар сырылары балығынену көндіреден әрінелдер. И сахабут сирин республика таконинг лихпут автомобильная перевозка то он алканитян уже конкурс объявляет лихпут он ахил и китай ничего он того сultan кайлах тарита уже джону тахамбаракна уляны готовит неделяга истюта хаджарнан бастан болуга он тон уже кихель бахпуллана чуеди кордан кирам бардаган уже куная дахаджар болухтара. Сағат сударсынан турист эспеджонтон бит дестер бедон сударсынай деятели Иван Миколаевич Винокуров төрөбүтү сүйүс сүйбөбө сылын республика общественная билетети. Бүгүн тылуу түрүлөп мунякка Иван Винокуров ологун айыр үлөтүн белек эрчикемдерин агындылар. Иван Винокуров Сахан Уротун Вергалитигер республика сударсынан бөгөр күтүүгө сүдү кылатын келдер бите. Кинин өл бүтүн кенден Нурот өстөгүнөн атта абыттыры. Кендики сылларга Иван Винокуров атын сөргүтүүгө улахан үлө барды. Кини Максима Мосова Исидар Барахова кытта теңе транспортный себес кылгатын бахары гөлелес бите. Иван Винокуров атын үйетити үлете салганан барар быйыл республика сударсынын күнүгөр чүрөпчү селенетигер сударсынына сейски берин арыяктыр онун Иван Винокуров бүгүн туруруктары. Забота арчыкага да имилах редакцияда сүрбебе сылла белек арчыгын билетир ол кудыкты 1993 сылла котоқ сүйне 600 күні гарот чолырғы үлігі онна социальны сәддігі министерісті ехінен қығыт басты күні өмірі күн сүрін көрбіте. Еті кемтен ұла социальны егені бары өретін қабанна нәйленнені сырдатты. Білгін забота арчыкага сақа печат ехінен нүнчылы тұсақалы тылынан неделіға бидді тақсар. Бүгін забота арчыкага сүрбебе сылла көбілігіне нарас сылларғы үлілі әбіджону онна сыты бір үлі ақсұрыны ұстыры істінлік әғ Бир үшүгө ден бакаяка нучалы уанда сахалы болан кини сокондар тахаллар атын кагатар кымандык мене сокону атын кагатар кимде тахар бат онун тен бастыгы сокондар бисем бара ки бакаяты суруттарын нада амбастан апте мамана топ бар сачаны кагалар топ бар өтө күнле атуук бар тасин нахрулар апте индигисин колбур агачтар бэдэ дөсө араны атын рубрикалар таксан яктырып алат.